mwancho murira wetasene kyandize TV nechinga kichindengo kwaregani atwe manyamangana maya senchera yobwenge nigocarahire chinsa ikomi chabono maragoba chitariki ni sano na isato omutinyo gatano omwaka w'ekibibire na 2024 eritariane Dorcas Kemoma nani gotokubwatirana nere lidemose oyo kumanya wetira senchera yemenyero nere Sara Mumanyi okwena kingamarige n'ikibicha wikire asenchera yoboikirano abogoto bwacha wetira senchera yemetandao asensemo ya YouTube watunyabuna Ndizi TV News kwa ikagari Facebook tobwache buna Ndizi TV News Digital aboigo asensemo yo mtandao wa website tunyabuna www.ndizitv.net. Omusacha yomo nigo asiria obogima bwaye asensemo yekeronano asepara ya Migori egochia Kisi eyo gotoka ase ebunge ya Bonchari menye county ya Kisi aya maiga yegari yemo aina ye probox yaba ge komotuma maiga yegari yugo somorunda bwegari yugo siria oboroso ase para eyo abamenye bense meyo nigo bono baborije serikali kwena kinga nkobabekirere chibambo ase ensemeyo erigo kyania mebasokano eyo yabereke yokara kegokorekana ase ensemeyo ayo nayatukire togo chaka ase story yeitobono tokugenda motwe nigo abamenye kuba ase ekinyoro kya engoto ekyo kegotoka ase wodi yabukire ebunge ya North Mogirango nigo bono bareno moichano maiga yeriroba riensemeyo korekana bwatika bayanko bwatikana na embura enyinge naboigo sechinsemo shinde kwanyoka nigo bono baborije serikali rietenete amangana gosegasigera amangana ya mobasukano kwene kinganko basigasegerere ende kobakonya naboigo kobotoria amagimabo ayo asegekekiga bare nobwoba inche Miriam Morao Nyango yaro ukiera chumo yarenge chuma bware okichuma mosi nigo twaraire ntwe igwete kende gyonsi gyare okorekana tukaboka mambika bwakire togochikoboka ngo chigosoka nkonyore nyomba yategete ngo chikoriere nkonyore nyomba yatekire mono ekara yateka ngatebia abamate bamintonga nkiwango mawe nyomba na macha agerire yatekirega abantu baminto bagacha bagateba yaringaniri nerikon igabono go menyete siko asenge chinywa nyomba timbwa timorembe bwogoso ambwa to bwobaso aso berone ne nyomba tali yoka eyo mwana omumurano kale siko nero go yategete tasemu mune yabete togo chikorigere yemegonde ndo tukanyara echueregete itukoria Jumamosi chinsa 11 echo nere abekire sirafu ego ikasa 11 togo chakonyora echo eri yari meire kuikira bono iga serikali iyo yokurwa bakonyitaracha redi kirosia na igwete njachete twabere tokuiguna echanga bune ya mache karo yachire county ya Nairobi kuruguna abantu bali banyore to mukasoria mbagenda tokonyora bokonyi otosinyirenga aiga ari kenyorokia kiengoto nkigya kogara umwana uyo minto banyorira omuchando uyo goikera bono bataranyora barobo konyi bonde kwende yatekire ntomatina nengore karogo chisi otora ari mere njegesembiarwo igane kegoro igoro ama mbura netwa ntwana kora gento kuneki mbone tokumetina ki egenteke nakigyajetega eke nabo abantu bagotwara obwo ekiagera basoya nyumba nande mbura erietwe nabera abasa gosingie nyumba guchinja vitengo vyote vya serikali kuu pamoja na serikali ya county baminyoke bache gokonya amonto kale moyo toro abantu baro kiguna no muchando obete kiagera in case gochimutu ntumetina embure gocho mutinyu sita kiagera sa yabasugete kiagera mache nabo ntoba affected asenge chonto bwati asitwale gochia otwale kubori abwaso togochi bapimire barorire nga anale sefu aro tawo kiraki muna aiga kirakiri Dore no kuyena buna orosagero liro bosegesegera amangana mosiabano ndochiko bakira na kubakonya
togosika motwenigo kampuni ya Kenya Power ono yaboriwe kweroberia bwekirano asokoneka abuna chinguru cy'umuriro nkiriwe kikogenda nainde ayango kwatikana no kuborwa bw'echinguru cy'umuriro ase amatuka abangoiga na kolenta asarenene ase abakenya kwana noyo korigia bosoyo korigia ekirogo kyo obo bunge ase ebunge yabo basi haruna abuga ase baboriria abamenye korwa ase ebunge yokoba abatwerero chingaki chiga naboigo gotiga kongurukana chingaki chechi siasa chitaraika faita bangangwa kana ri chibase chekiombe echi abogortie milioni ya matanya kurwere faita no nyaka na mane faita mwako mogima asa atebetanga tare guchakira tare sa mpaka tare 10 March ngwa kana arengeru 830 togocho mutinyo kana akana singeru 400 mutinyo gatano tukwanire gwasingeru 900 ngakichigo toka korende kyo kumingeringa wikaboniga besendite yanya korunonye gotwa nyoro gotwa amasakara asakurra meko gotebanga besatara kaune county government ya Kisii ntwekara chitaka bori chibesa kurwa sekiombe geito tatinga ni county government ya ngo chokorre gasi county mwakana meutwakana chibesa ni chiabangi naba gotu bakore ibarua muna mochibe chire gase koti ko bachara wetinga to baraye toire chibesa tukari abanyakiombe korase ebunge ya South Mugirango abo bamanyikaine bona iyenga self help group mbiroro bari maiga yomonto yomokwanga wakana ebeseyo akobesete korwa ase ekiombe kyo koringana na baraboni babeteka akobesa chibesecho umwaka awechiri 2022 ase charenge eribu ayemo nabo nonya naboni yo engane yo yegetwe bosyo bwekegambiro ase korende abeteka kobarira irabuna nachi kwakana korende wekaboniga atarabaira neria ebeseyo ase bono bare no bono nigo bamasabire abega kubakana ebesa ejwe amangana Kenya Power achandira abantu beto babo basi KPLC chi blackout chire too much na ndase na roko nyora no blackout ekari abeire take too long ko sort issue eyo we etogosaba babe efficient kwanyora abantu batebire nga system anto bugati some regions kwanyora system ya chiro mutinyo mogima some regions ngo system ya chichu wikibere esimene akwa. These guys are not bothered watch akokonya abantu baito ikona ari gusabanga Kenya Power barigiriri how efficient bakoba kokonya abantu baito twali stima ekwera biasale bingi bitegemete stima chichiro cheito ase abantu bagete bia faita bangangwa kana ri chibase chekiombe echi abogortie milioni ya matanya kurwere faita no nyaka na mane faita mwako mogima asa atebetanga tare guchakira tare sa mpaka tare 10 March ngwa kana arengeru 830 togocho mutinyo kana akana singeru 400 mutinyo gatano tukwanire gwasingeru 900 ngakichigo toka korende ndikyo kumingeringa wikaboniga besendite yanya korunonye gotwa nyoro gotwa amasakara asakurra meko gotebanga besatara kaune county government ya Kisii ntwekara chitaka bori chibesa kurwa sekiombe geito tatinga ni county government ya ngo chokorre gasi county mwakana meutwakana chibesa ni chiabangi naba gotu bakore ibarua muna mochibe chire gase koti ko bachara wetinga to baraye toire chibesa togotigana nayo nagosuka motweni gomora yubwense Dr. William Ruto ritukoria rero arariri bene ritukorio koigora gwechi skuru ase akwana chinga kiaringe nege karokia nabamenye be county ya Kajiado asamagacho State House Ruto nigo atebona chiskuru nigo chirachi koigorwa chitariki 13 omutenye oyega eki egocha ritukoria Jumatatu ase aborire abaibori kwenekinga nkwarigani abale abana babo bwikirano eryo banyare kurana ase amasomo gusase chiskuru chabo. All parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya. It will now be safe, and we have made adequate arrangements. We have asked members of parliament, and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya, and therefore all schools will be opened on Monday next week, and therefore parents must prepare their children to go to school. Tumekubaliana kama serikali ya kwamba kwa sababu wale weathermen wametuambia ya kwamba sasa mvua itazidi na kwenda chini, na hatutaki watoto wetu wakose nafasi pia ya term ya kusoma. Ningependa kutangaza ya kwamba
shule zetu zote za Kenya zitafunguliwa Jumatatu ijayo. Chinga kechuba higo omurai wense ni gara lya bene ritukorie Juma tariki 10 omutinyoyo koba ritukoria omutimoko ase kurenda abakenya barachikwegwa ribaga ryo gochigosimeka emete kaukwana rutoni gate bamna nigo abakenya baganiri gosimeka emete asobonge eryo kurwania omochando obo chenchia kwerire ase ensito ase omochando yo obeire gokorenta amabe amange kogwatukana na matuko abangoiga ase mbura yabereke gotwa enyinge. Kila Mkenya Ijumaa ijayo, tukikumbuka matatizo ambayo tumepata, hata maisha ambayo yamepotea, kwa heshima hiyo na kwa sababu tunajua suluhu kamili ya matatizo haya ya climate change ni kushughulikia mambo ya mazingira, tuweze kupanda miti, tuweze kushirikiana serikali nzima. Ijumaa hii tarehe 10, sote kama Wakenya tutaungana, tupande miti na tujue ya kwamba suluhu kamili ya matatizo ya kiangazi na mafuriko ni kushughulikia mambo yetu ya mazingira. We are going to be united. Na naomba kila Mkenya, mahali ambapo kila Mkenya yupo, tupande miti. Kama inawezekana, kila Mkenya apande miti 50 Ijumaa. Kila Mkenya, mahali popote alipo, pande miti 50 Ijumaa. Tunataka kama inawezekana tupande miti milioni 200 Ijumaa, ili tuanze safari ya kukabiliana na matatizo ya climate change ama kuharibika kwa mazingira, ndio tuweze kuzuia kiangazi. Togos kama tumwancho muriani gori tukorero omo azire obore memetika rinturi aikira nabo sio obwebunge gosewe committee ya Senate abo ase aingana yoko akwa isuko kwaye egendrete ase ebunge yo ase linturi ari kuyaneria amaborio igoro yoko bwate pomocha gose omochando yo mobwatiraneti obwa okwena na obwoyo oborimo ocha ase abaremeka ukwana chingakiaringe ase committee yo nigo linturi abore abaseneta koba abantu bakotumeka ekene asekeri engane yo emobwatiraneti nigo ere engana enkongu gocha sare asekeri nigo aroleire abareme amabira. Accepts in before this committee that was called, I was having a discussion with the so-called, with the person that we are referring to as a proxy. One wonders what is it that was being discussed. So, members of this committee, I would want to say one time that as we look into this matter, let us really look at the matter on the basis of evidence and the fact. I am ready to defend myself, and I really know the pain that the number of farmers that really interacted with the few bags of fertilizer. I really feel for them, and I've taken corrective measures from the ministry. Those people that we believe were culpable, I've already taken plea, and Chairman, I want to leave it at that, but you know, it's very painful for me because when I took over the ministry, the country was in a crisis, didn't have food, we were trying to import food. We've produced 67 million bags within the first year. And when we are telling people go back to the farms, I thank the farmers that came to listen to us. I was shown Jahon, and because this is what I would call occupational hazard, because it comes with the job I'm doing. But remember, members, I sat on that side for 15 years. You may also cross to this side. So as you decide on this matter, please note, do injustice.
Maiga yengana ayobwa kwa isiko como waziri mitikari turi kwikigwa bosio bwebunge ya Senate nigo abarai kura ase county ya Meru egati yabo besokirie na kumuboria omorai wense amo no mokonyo ye rigati gashagwa wesokia na kumwigirira omowaziri obo mitikari turi bagukwana ne kyomba cyuboraria nigo batebamna abuna boka barabakonye asekeri baborire abaraya buko baikange chinga kechiga abirinturi awetera amakongo ase waziri ewose wizara yaye ya Mruto. Vile sisi tulishikana na tukasimama na wewe na watu wa Rift Valley na tukasema kiti ende Rift Valley, pia tafadhali tunamuomba nyinyi msimame na sisi wakati tuko na shida. Kijana yetu waziri Mithika Linturi asikaulizwe swali dogo ama kubwa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, our deputy president, nshamba ito ya Rorere, our Mount Kenya leader, Mithika akiguzwa hata wewe wa huko pali pazuri. Simama na kijana yetu. This is the only CS that we have in Meru, and we know that when Mithika is safe, the people of Meru will be safe and the people of Kenya will be safe. Kwa hivyo tunaomba His Excellency the Deputy President, His Excellency the President, usikubali kuharibiwa serikali yako kwa kutolewa the best performing minister wa agriculture, Mheshimiwa Mithika Linturi. Tunaomba wakati wa Wameru kujua ya kwamba rais wetu unapenda Wameru na pia unapenda wa Kenya ni sasa. Na niseme ya kwamba wale walitengeneza fertilizer wanafaa kuwa wameshikwa ndani. Si Mithika Linturi alitengeneza fertilizer. Kuna wale ambao walitengeneza hiyo fertilizer, kuna wale ambao waliuza hiyo fertilizer, kuna KEBS ambayo ili approve hiyo fertilizer, au ndio wanafaa kukua ndani, si Mithika Linturi kusumbuliwa. Sisi kama Wameru tunasimama na Mithika Linturi. Manjumuri raiga nongo ikera omwede oba mangana maya asenchera iyo wenge korende ajaiga mona yanda mange to yanda to kwariganere nonyanyore chikoraga ense mo yaboni margoba asenchera iyo boikrano Retaria Nedoricas Kemoma, Nanigo Tobatrana, Nere Sara Momanye, Oyori Okumania, Ose Oyone King Amario Ginichivicha, Awakire, Asenchira, Yo Wakerano Tuara, Over the Radio Yeme and this TV, Nabu Wansu, Wumogusi.